السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزیز دەگەڵتانم لە دەرەجەیەوانەکانی پیدۆدۆنتیک بۆمانێ باسی سپیس ئەنەلایز دەکەین واتە کاتێک کە دانە شیرەکان دەکەون و دانە وشەکان شوێنە دەگرنەوە چۆن وا بکەین سپیسی تەواومان هەبێ بۆ پەرمانەنت و کاتێک دانێکی شیری زووتر لە وادی خۆی کەوت ئەو سپیسە تێک نەچێت و وانەکات کە ڕێگری لە دانە وشەیەکان بکات. La primary dentition چیمانەیە؟ Eruption of anterior permanent teeth should be reasonably symmetrical واتە کاتێک دانە هەمیشەییەکان دەردەچن پێویستە لە هەردوو لاوە یەکتری واتە midline shiftمان بۆ دروست نەبێ. If there is a significant exfoliation asymmetry, extract contralateral primary tooth. Exfoliation usually occurs during eruption of permanent incisors. لێرانە midline deviation مانەیە لەبەر ئەوەی یەکێک لە لاترالەکان زووتر لە کاتی خۆی کەوتووە لاترالەکەی تر ماوە بۆیە midlineەکە تێک دەچێت. بۆیە لەو حاڵەتدا کاتێک یەکێک لە لاترالەکان زووتر لە وادەی خۆی کەوت پێویستە ئەوەکەی تریش دەربێنی تاوەکو midline shiftingمان بۆ دروست نەبێت واتە midlineەکە شوێنی نەگۆڕێت. Incisor loss مانەیە premature loss of primary incisor in the primary dentition stage واتە کاتێک کە central incisor زووتر لە کاتی خۆی دەکەوێت doesn't generally cause loss of overall arc circumference واتە نابێتە کێشەیەکی زۆر گەورە بۆ ئەلاینمنتی دانەکان شوێنەکەی گەورەیە و lateral incisor ئەوەندە displaced نابێت. Loss of primary incisor may result in localized spaced loss, especially if there was no interdental primary spacing. واتە لەوانەیە کەمێک چی دروست بێت crowding یعنی ئەو سپیسی کە هەمانە کەم بێت و لاترال وەکوتمان ناتوانێت ئەوەندە زۆر بە تەواوی شوێنی سنترال بگرێتەوە بەڵام لەوانەیە کەمێک دیسپلیس بێت بۆیە دەبێت سپیس ئەنەلایز بکەین ئەو سپیسە بپارێزین تاوەکو چی بێت تاوەکو کاتێک کە پەرمانەنت دەکات بە ئاسانی بتوانێت ئێرەپشن بکات. In the permanent dentition, loss of permanent incisor. Localized space loss can occur very quickly at a lot of permanent tooth and implants should be constructed and sent as soon as possible after the tooth loss. واتە کاتێک ددانێکی میشەیی دەکەوێت ئەوە زۆر بە خێرایی چی دەبێت دانەکانی تەنیشتی شوێنەکەی دەگرنەوە بۆ لەبەر ئەوەی فیسیۆلۆژیکال توت موڤمنتمان هەیە بۆیە دانەکان دەجوڵێن کاتێکی سەپۆرتێکیان نامێنێت لە میزیەڵی یان دیستەڵی بۆی پێویستە بە خێرایی سپیس مینتێنەری بۆ دروست بکرێت و دابنێت. If localized space loss occurred, may be treated with a removable operation with finger spring or with fixed orthodontics. Primary canine loss can usually cause the following: lingual collapse of permanent incisor, loss of arch length واتە درێژی کەوانەی دەم نامێنێت تێک دەچێت overbite زیاد دەکا هەروەها overjet زیاد دەکا لەبەرەوەی بەتایبەتی ئەگەر لەوەر نەمێنێ ئەو overjet زیاد دەکا displace دەبێت دانەکان یان جارێ overjet کەم دەکا. midline deviation to the side بۆ ئەو سایدەی کە نەماوە هەروەها وتمان کەوانەی دەبیشتێدا لەبەرەوەی canine بە corner of mouth دەناسرێت یەکێکە لە هۆکارەکانی جوانی. Primary second molar loss. Second molar کە چیە second premolar شوێنی دەگرێتەوە. Reasons for spaced loss. Spaced loss as a result of early extraction کاتێک کە زووتر لە کاتی خۆی دەردەکرێت spaced loss دروست دەبێت تا space نامێنێ spaced loss as a result of ectopically erupting first permanent molar. یان کاتێک کە لێرانە وەکو دەبینی کە first permanent molar هاتووە چۆن هاتووە بۆ شێوەیە کاریگەریشی لەسەر ددانی ئی دروست کردووە واتە second molar لە primary بۆیە سپیسەکە کەم دەبێتەوە.
Delayed or deviant eruption, ectopic permanent molar, more common in maxilla, varying in severity, mild لەگەڵ moderate to severe مانێ. بێگومان بۆ orthodontic چاک دەکرێت کاتێک کە تاخیر دەبێت دانەکە لە کاتی خۆی نایەتە دەرەوە، بە هەمان شێوە کێشەمان لە سپەیس دەبێت، بۆیە دەبێت چی بکەین بە orthodontic appliance چاک بکرێتەوە. Ectopic premolars, distal eruption. Distal eruption, the most common in mandibular second premolar لەبەر ئەوەی ددانی E لە primary second molar لە primary ناکەوێت یان لە لایەکەوە resorption دەکات، وەک لێرانە وا دەکات second molar کاتێک کە دێت بە ئاڕاستی ئەو لایە بڕوات کە resorptionەکە ڕوویداوە، واتە لێرانە کە سەیری وێنێ بکەیت تەنها لەو ناوچەیە resorption بووە، ڕوتەکەی تر resorption نەبووە تاوەکو دانەکە exfoliate دواتە بکەوێت، بۆیە دایرێکشنی second premolارەکە دەگۆڕێت. بۆیە لەو حاڵەدا دەبێت چی بکەین؟ دەبێت second molar primary second molarەکە دەربهێنین. space maintenance واتە کاتێک کە ئەو دانی دەری دەهێنین بێگومان space دروست دەبێت، بۆیە ئەو سپیسە دەبێت پارێزین تاوەکو کەسپی پێرماننت تووتەکە دێتە دەرەوە، دواتر سپیس مینتێنەرەکە لا دەبین دانەکە باسانی ئێرەپشن دەکات. And if on extraction the permanent tooth can be visualized. یان کاتێک لە کاتی extraction ددانی پێرماننتەکە دانە هەمیشەیەکەمان بینی، ئەوە پێویست بە سپیس مینتێنەر ناکات بە ئەسواتە نزیکە لە ئێرەپشن. Buccal or lingual eruption هەندێک جار لای بەکەڵی یان lingual eruption دەکات، زۆر باوە ئەو بەکەڵی یان lingually. If the primary molar is not ready to exfoliate within a few weeks, extraction of the primary molar is the treatment of choice. واتە کاتێک بەکەڵی یان lingually هات پریمۆلەرەکە permanent پریمۆلەرەکە سەیری مۆلەرەکە دەکەین primary molar. ئەگەر کاتەکەی وابوو لە ماوەی چەند هەفتەیەکدا بکەوێت ئەوە لی دەگەڕێن، ئەگەر نا دەبێت دەربهێنرێ. ببورن لێرانە دەڵێن ئەگەر پێرماننت مۆلەرەکە بەکەڵی یان lingually هات سەیری پرایمەری مۆلەرەکە دەکەین، ئەگەر دوای چەند هەفتەیەک کەوت واتە چەند هەفتەیەکی کەمی مابوو بۆ کەوتن، ئەوە ڕاستەوخۆ توانین ئەو کات دەری بهێنین تاوەکو بێتەوە شوێنی خۆی. After extraction, the permanent premolar tend to move a more normal position as long as there is adequate space for the tooth. Ankylosed primary molar مانەجارە primary molar ankylosis دەبێت واتە لەگەڵ ئێسکەکە join دەکا و ناکەوێت. چی مانەیە؟ common 1% African Americans and 4% whites, familial pattern, higher prevalence with congenitally absent premolars. واتە کاتێک کە premolar نێ لە هەندێک کەسدا premolar دروست نەبێت، ئەوە زۆر حاڵەتدا دەبێتەوە ankylosed of primary molar. Usually begin after root resorption begins. The change of occlusal height ankylosis is progressive. The practitioner must monitor the condition regularly. Treatment, even probably no treatment, observe space loss and tipping of adjacent teeth. If ankylosed tooth is below the normal height of contour of the interproximal surface of the adjacent tooth, extract and consider space maintenance. وتأجر أو داني ankylosis بوا لژێرەوەی occlusal line پێویستە دەربهێنرێ و space maintenance بۆ دابنرێ. As a temporary treatment, a stainless steel crown or composite bonding has been used to extend the extents of the ankylosed tooth.
Congenitally absent teeth هەندێک permanent و دروست نابن نایەن لە هەندێک کەسدا. third molar most کەمنە لە دوای third molarەوە چ دانێکمان هەیە mandibular second premolar لە دوای ئەوی چ دانێک زۆر باوە lateral incisor لە دوایش maxillary second premolar. Treatment options with congenital absence کاتێککە دانێکمان لەوێت treatment optionەکانمان چییە؟ Congenital absence of bicuspid واتە premolar is commonly treated orthodontically if the patient have normally required extraction treatment. In this case, all spaces are closed. If the patient has excellent occlusion, normal overbite and overjet, and minimal or no crowding, the congenital absence may be treated prosthetically. Congenital absent lateral incisor may be treated by placement of the canine in the lateral incisor position and restorative lateration of the permanent canine. واتە کەناینەکە دەهێنرێتە شوێنی لاترالەکە و بە restoration و چاکردن شکلەکەی دەگۆڕین بۆ lateral. Alternatively, the canine may be placed in their normal position and the lateral incisor may be replaced prosthetically. یان هەندێک جار دەتوانین کەناینەکە هەر لە شوێنی خۆی بێت بۆ لە شوێنی لاترالەکە چی بکەین بە بریج بێت یان بە implant دەتوانین lateral incisor-ێکی بۆ دروست بکەینەوە. Loss of first permanent molar. The first permanent molar is unquestionably the most important unit of mastication, essential in the development of functionally desirable occlusion. A carious lesion will develop rapidly in the first permanent molar and occasionally progress from an incipient lesion to a polyp exposure in 6-month periods. واتە دەکرێت زۆر بە خێرایی کێریز ڕووبدا لە ماوەی 6 مانگدا بکاتە polyp. کاتێک کە first permanent molarمان لە دەستدا چ شتێک ڕوودەدا فانکشنی ناوێ فانکشنی کەم دەبێتەوە فانکشنی خواردن و chewing of food دانەکان شوێنە دەگۆڕێت بە تایبەتی 7 ئەگەر هاتبێ بەرەبەرە شوێنی دەگرێتەوە. Continued eruption of opposing tooth ئەو دانەی بەرامبەری upper 6 بۆ نمونەگەر لەوەر نەمابێ upper 6 بەرەبەرە دێتە خوارەوە واتە لە occlusal line دەردەچێت. The first permanent molar are removed several years before eruption of second permanent molar. There is an excellent chance that the second molar will erupt in an accessible position. واتە پێشەوەی ددانی حەوتەم دەربچێت ددانی شەشەم نەماوە لە زۆر حاڵەتدا یانی چانسێکی باشی هەیە کە ددانی حەوتەم لە کاتی ئەرەپشن بێتە شوێنی شەشەم و شوێنی بگرێتەوە. The decision whether to allow the second molar to drift mesially or to guide it forward in upright position may be influenced by the presence of a third molar of normal size. If there is a question regarding the favorable development of the third molar on the affected side, repositioning the drifting second molar and holding space for the replacement prosthesis. واتە لە حاڵەتێک باشە کە حەوتەم بێتەوە شوێنی شەشەم کاتێک کە ددانی هەشتەمیش دروست بێت بەڵام ئێرەپشنی نەکردبێت و ئەویش بێتە شوێنی حەوت کاتێک کە بزانین ددانی هەشتەم نایەت یان دروست نابێت ئەوە پێویست ناکە حەوتەم بینە شوێنی شەشەم حەوتەم هەر با لە شوێنی خۆی بێ بە پرۆتۆدۆنتیک دەتوانین شەشەم دروست بکەینەوە. Guideline for extraction of first permanent molar with deep carious lesion. لە حاڵەتەدا دەتوانین ددانی شەشەم دەربێنین. The second permanent molar still inside the bone. ددانی حەوتەم جارێ لەناو ئێسکە و ئێرەپشنی نەکردووە. The calcification of the second permanent molar reached to the bifurcation area. لە X-ray دەبێت سەیری بکەین دروستبوونی ددانی حەوتەم گەیشت بێتە bifurcation area.
presence of normal size bud of third molar with normal position ددانی هەشتم لە حاڵەتی دروستبوو نەبێ و شوێنەکەشی تەواو بێت لێرانە لەو کەیسە کە هەمانە دانی حەوتەم لە لۆکیشن ئێریاشی تەواو کردو بۆیە دانی شەشەم دەرهێنراوە لە دواتر دانی حەوتەم شوێنی شەشەمی کردوێتەوە oral habitمان هەیە thumb sucking can affect the occlusion and may cause anterior open bite by maxillary construction, posterior crossbite and flared maxillary incisors. Bruxism دەبێت هۆی atresion لە هەندێک حاڵەتدا و non-functional grindingمان هەیە result in abrasion of primary and permanent teeth. Treatment might guardی بۆ دروست دەکەین و لە شەواندا دایبنێت و ئینسترەکشنی دەکەین ئەو کاتانی کە بەخەبەرە بەیت شێوەیەک دانی لێک نەخشێنێت tongue thrust swallowing habit increase overjet لەگەڵ palatal constriction تریتمنتەکەی چیە palatal clip appliance 0.04 stainless steel بۆ دروست دەکەین تاوەکو tongue thrust نەکات و ئەپەر جۆ بچووک نەبێتەوە باریک نەبێتەوە Some malocclusion can be seen in children. Anterior crossbite primary and mixed dentition, anterior open bite. هەروەها class 3 refer the child for orthodontic treatment. لێرانە کاتێک anterior crossbite مان هەیە لە mixed dentition should be corrected immediately so refer to ortho. Anterior open bite مان ئەگەر هەبوو treat the cause کۆزەکەی چاک دەکەین tongue thrust یان thumb sucking کە nail biting کاتێک نێوکی خۆیان دەگەزن it will be corrected after 10 years دوای تەمەنی 10 ساڵیەوە خۆی چاک دەبێتەوە class 3 جوتمان دەینێرین بۆ orthodontic treatment